Hello, hello. Zomite a man kante, upna man, itna man, theihna man. Pasian in ah nasia tak a lop sang ding Zomite na ngai. Kei mawk pau lo, Pasian ihmu thei lo a hong bawl lai ve maw. A taktak a kei a ihmu cip ding ka ve. Leitung cin le sap tel ne. Zan ka nasep zingsang nai 8 pan a kipat nitak nai 8 a lang ciang maw. Zan ka nasep a gim mahmah ka ve. Hih ka pumpi. Ahi hang a Pasian in ah thakhat a tawldamna pian ah ihmu thei lo hong koih ve maw. Bang sem ka hiam lak ning hiah. Hih bang. I inn a tua tui zawn ci ni maw. Guah zuk pek ciang a inn tung pan a tua tui zawn te maw. Keima kule a van lei. Thu ngen bawl ci ni. Kong gen a pina. Zingsang nai 8 pan ka kipan zan. Nitak nai 8 a lang ciang man pan. Gim mahmah dih ve. Leitung ci le sa ton leng. A Pasian hong thakhat a hong thosak in ah. Nasia tak hong veisak in ah. A khatna Israel, a nihna ZRA. Israel le ZRA in ah gal nei ding, ahih nak a gal sim ding, gal kuan ding, vai lianpi nei in ah. Pasian ihmu thei lo hong bawl mawk ka ve. Jesu lungdam ing maw. ဒါဆို ဗမာလို နောက်ဆုံး နောက်ပိုင်းမှာ နည်းနည်းပြောမယ်။ ဗမာလိုလည်း ပြောမယ်နော်။ အစ္စရေး တိုက်ပွဲဝင်တော့မယ်။ အဲ့တော့ တကယ့် အသက်ရှင်တဲ့ဘုရား၊ အကြီးဆုံးဘုရား အစ္စရေးကို လမ်းပြမယ်။ လူတွေ အံ့ဩသွားအောင် လန့်သွားအောင် နိုင်မယ်။ ဒါပါပဲ။ Kong sim ding Lai Siangtho. Israel te amau le amau va, ZRA te amau le amau va ngaihsun a a pil a a siam hi lo. Ciamteh maw. ZRA sungah panmun neite zong, a mankan Zomite zong, na khat pah i gualzawh teng, a tua ci ka cih leh, kam khat zong pau ken. Pasian in ah gel in, Pasian i lungtang i khuakte hong control in, tua hanga gualzawhna minthanna pahtawina a kingah. Paunak Lai Siangtho a lian 20, a neu 24. Topa in mite gamtat zia ding uk hi. Koici gamtat ding cih mihing in bangci theih ding ahi hiam? Israel a galte in ah, Israel hi a galte in ah, Israel te koi dan ang pai ding, koi lam tawn ding, koi ci ding a, koi dan a tung pan kap tam, a nuai pan kap tam, i nung pan, i mai pan, i vei pan, i tak pan kap tam ci. Buai mahmah in ah tel zo lo ding hi ci. Tua ciangah Israel kumpipa tektek in zong do mawk a ve. Nih vei. Jesu musak hi tua. Israel kumpipa kude tektek tua galdo nang pa dih ve. Thupit ka sak dan. I biak Jesu pen maw hing sinsin hi. Lawmte. A hang mi tampi takte na koi dana bia nem ken thei keng, ken ka biak, ken i Pasian pen ken mu zel ka ve. A aw zong ken za zel. Hih Lai Siangtho sungah i Pasian nem ke kong gen. Pawlkhatte i Pasian kibang lo ding. Hopih theih loh, awzak theih loh, muh theih loh khawng na biak le a mawkna, na buai ciang huhna ngen theih lo ding. A mawkna le huhna i nget theih loh Pasian khawng biak kul lo. A nungta kuamah zawh loh, kuamah satlup zawh loh, kuamah bum zawh loh, kuamah kaplup zawh loh, a nungta sinsen ken Jesu ka biak a. Hi na, a tomin, a dang tampi takte gen dan ing maw. Hi na, leitung in lamdang a sak ding khop a Pasian tua tu laitaka Israel te na a galdo ding pen makaih ngiat ding na lamdang sam hi. Kici zaizai dei ve. Tua ciang Israel te pilsiam cin pau ken. Amau hi lo hi. Pa Pasian hi. Kha Siangtho hi. Jesu hi. Kam khat i pau ciang i pau khel ding lauhuai mahmah ve. Ko ka zo hi. Amau zo hi kei vaw hi kei. Pasian, amaute lamah pangin Pasian na makaih pak tua hi ziau le hi. Tun, tang khat sem lai ding. Ka lungdam luai ciang Pasian hopihna ngah leng maw. I tawldam, zu number 4 beng khawng i kisut a, i thahat sang i ci zang zaw. Kum bangzah pha kisai kei, khangno den, lungtang. Wah. Piancil a lian 12 a neu 3. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate Hi ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha ngah nadingun leitung midang khempeuh in hong ngen ding uh hi. Piancil 12 a neu 3. Tun Late 122 a neu 6. Topa tungah lungdam ka ko ding. Ka lung a dam dan lawmlawm. Pasian in buaina lianpi Israel ten a neih ding ciang, Zomi a Mankan ten, ZRA ten buaina lianpi a neih ding cianga hong theisak tangtang, hong veisak tangtang. Tua mahmah ka hamphatna lian pen kei bek kei. Zomi teng khempeuh a hampha hiang. Na ngai, Late a lian 122 a neu 6. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen un la. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen un la. Nang hong itte a daupai ta hen. Na khua sungah lungmuanna om hen la. Na galvilna tausangte huam sungah lungmuanna om ta hen, ci-in ngen un. Na hauh nop leh, na minthan nop leh, na cidam nop leh, na gualzawh nop leh, a veka ken ci lo khat teitei na ngah nop leh, Israel minamte a ding thu ngetsak ding, thupha pia ding. Jerusalem min gal a neih nak leh kitomkhia a, ni khat beek antang ahi zong, zan khat beek zan hak liang ahi zong a, nasa taka thu ngetsak ding. Tua hi leh leitung na nuntak sung teng, na sung na khak na tu na tate tungah nasa takin ah phimuk ciang khat ngetsak ziau khawng leh, tua pen dahpuang leh damiah lungtang hi hi. A kician takin tawlpi khat vei in ah thu ngetsak in. Tua hi leh Pasian a kamciam ve, a tuamtuam khawng kul nai lo. Na ngah nuam mah ta, tua thuphate na deih mana a mawk nget hi lo ding ah, na lungtang sung tua vei taktakna, deihsak taktakna, it taktakna, a kul leh Israel ten ah a gal zo ding ahih leh, Jerusalem a kisimmawh nading pan ah suakta ding ahih leh, kei hong thatsak in, ci ngam a lungtang nei phot ding. Tua bang ciang thu i nget leh Pasian zong thaman pia pan a ve maw. Kong nget man a heh lo. La tawm phal khawng sa ning maw. ZRA ten zong sawt lo khat in ah gal nei kha ni uh teh, a kei leh gal kuan kha ni uh teh. Tua ciangin ah a lamdang takin ah na galte un ah lamdang sam hi a cih dingin ah, mite in ah lamdang sam hi a cih dingin ah Pasian lamlak ding hi. Hong makaih ding hi. Tua ciangin ah kuamah pau khial kei un. Nang hi lo, kei hi lo. Jesu in, "Boih, hua lam pai uh, nai tua a pawlkhia pan uh, tua lamah sik uh, tua lam en uh, tua lam hek uh," hong ci a hong makaih hi lel hi maw. Israel mite napi bangin Pa aw, ka nuntakna hong pi in. Zogam tungsun ni bang tang ding. Hi takah a tomin Kawlpau tawh tawm khat kipan ing maw. Tampi tak behlap nuam keng, khiam nuam keng maw. Val le hoih lo. ကျွန်တော် ဗမာလို နည်းနည်း ပြောမယ်။ အခု ဣသရေလလူမျိုးတွေက ဂျေရုဆလင်မှာ မကြာခင်မှာ ကြီးမားစွာ တိုက်ပွဲ နိုင်မယ်။ ကျွန်တော် အဲ့လို ပြောမယ်။ နိုင်မယ်။ ဒီကမ္ဘာလူတွေက အံ့ဩသွားမယ်။ ဟာ၊ ဘယ်လိုပုံစံ သူတို့ နိုင်တာလဲ။ ဘယ်လိုပုံစံ သူတို့ တိုက်တာလဲ။ ဘယ်လိုပုံစံ သူတို့ ရန်သူတွေက အဲ့ဒါကို မထိန်းနိုင်တာလဲ။ ဘာဖြစ်တာလဲ ဆိုပြီးတော့ လူတွေ အံ့ဩမယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ပြောမယ်။ လူတွေ လုပ်တာ မဟုတ်ဘူး။ ငါ ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရား လုပ်တာ။ ငါ ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရား လမ်းပြတာ။ ငါ ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရား ဣသရေလလူ၊ ဂျေရုဆလင်မြို့ကို ကယ်တာ။ ဒါကြောင့်မို့ အသက်ရှင်တဲ့ ဘုရား၊ ဖန်ဆင်းရှင်ဆိုတာ အသက်ရှင်တယ်။ စကားပြောလို့ရတယ်။ ကူညီတောင်းလို့ရတယ်။ မင်း စမ်းကြည့်ပါ။ နံပါတ် 1၊ နံပါတ် 2 မှာ ဇိုမီးလူမျိုးရဲ့ စစ်သား army ZRA လည်း မကြာခင်မှာ ဘုရားသခင်က ငါ ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရား၊ အသက်ရှင်တဲ့ ဘုရား၊ ဖန်ဆင်းရှင်က မယုံမရှိနဲ့ မင်း စမ်းကြည့်လိုက်။ ဖန်ဆင်းရှင်ရှိတာ၊ အသက်ရှင်တဲ့ ဘုရားရှိတာ၊ ယေရှုဘုရားရှိတာ။ ငါ့ကို ကူညီပါ၊ ငါ့ကို ကယ်ပါ၊ ငါ့ကို လမ်းပြပါ၊ ငါ့ကို လွတ်မြောက်စေပါ။ ဒါဆိုလို့ရှိရင် ငါ ခင်ဗျားကို ကိုးကွယ်မယ်။ မြည်းဆန်းကြည့်လိုက်။ ZRA လည်း လမ်းပြမယ်၊ ကူညီမယ်၊ ကာကွယ်မယ်။ မကြာခင်မှာ ခင်ဗျား မျက်စိနဲ့ တွေ့မယ်။ မှတ်ထား၊ ငါ ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရား အဲ့လို သူ့သားသမီးကို ကယ်တယ်။ Thank you.